reka nanone ngusuze kandi ngo ikaze we tuba tugenda tubana umunsi ku munsi ntandi tuba tugenda tubana ni hano kuri K.G.E aho tuba tugenda turebera amakuru abagiye atandukanye bari kugenda avugwa hirya no hino, ni hano tuyarebera ubundi tukareba ukuntu biba bigiye byimeze. Umugihe twari tumaze iminsi tugenda tubona imipaka igenda ifungwa, nk'umupaka wahuzaga Rubavu na Goma, ejo bundi twarabibonye bawufunga, wahuzaga umupaka wa Rusizi ya mbere na Rusizi ya kabiri nawo twarawubonye bawufunga mu gihe cy'agateganyo bitewe n'icyorezo cya Ebola cyari kiri kugenda gica ibintu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu minsi yashize n'umunsi w'ejo twagiye tuba tubigarukaho. Gusa nubwo bimeze gutyo, nubwo biba bimeze gutyo iby'imipaka nubwo bigenda ifungwa, hari abari mu mashyamba bataba bagiye batuza, aho baba bagikomeje kuba bagenda bakora ihohoterwa barikorera abandi bantu. Abo mvuga nta bandi ni FDLR, ni FDLR bikomeje kugenda ikora ubugizi bwa nabi. Aho ku nkuru mfite ubu ngubu tugiye kuba twarebera hamwe, umutwe w'inkuru ugira uti umutwe w'iterabwoba wa FDLR wishe umusivile muri centre ya Bambo, teritwari ya Rutshuru, intara ya Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ishimuta abandi bantu babiri, ikaba yabatwaye nyuma yaho yari imaze kuba yakivugana uyu nguyu umwe. Ushobora kuvuga ati bimeze bite? Umuvugizi wa AFC M23 Lawrence Kanyuka yagize icyo avuga kuri ubu bwicanyi bwaje kuba bukorwa. Tugiye kurebera hamwe turebe ibi Lawrence Kanyuka yaje kuba atangaza ngo ni ibiki, ubundi turebe uko byifashe. Icyo ngusaba nuko wareba aho hasi ahantu handitse subscribe ukakanda, ubundi tukajya tugenda tubana umunsi ku munsi mu nkuru mba ngenda mbagezaho hano kuri K.G.E. nawe ukajya uba mu ba mbere izi nkuru zigezeho. Ureba ahantu handitse subscribe, urebe ahandi hantu handitse notification, hari akantu kameze nk'inzogera cyangwa umudende, uhakande. None aho numara kuhakanda urajya ubona inkuru mu gihe twaprodize inkuru hano kuri K.G.E, uzajya ubona notification mu ba mbere. Urakoze niba ubikoze, reka dukomeze inkuru yacu turebe uko bigiye bimeze. Umuvugizi wa AFC M23 Lawrence Kanyuka yatangaje ko FDLR yacengeye mu gace ka Kabuye n'aka Kabanda ahagana saa 7 z'igicuku, ubwo ni mu masaa 7 y'ijoro yo kuwa 18 Gicurasi 2026. Kanyuka yasobanuye ko muri Kabanda ariho FDLR yiciye umusaza w'imyaka 77 witwa Nzirorera Nsekuye, igeze muri Kabuye ishimuta uwitwa Munenge Samuel na Karuhije Innocent. Akaba ari bo bantu FDLR yaje kuba igenda ishimuta mu gihe yari imaze kuba yakica uwo musaza w'imyaka 77, umusaza witwa Nzirorera Nsekuye. Naba nkumenyesha kuri ubu ngubu, ndakumenyesha ko iyi FDLR yashinzwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, ifite intego yo kuzahungabanya umutekano w'u Rwanda. Abayobozi bayo bakavuga ko bashaka kwisubiza ubutegetsi bw'u Rwanda. Ababufite kuri ubu bakaba babubambura, bakaba ari bwo babuyobora. Ariko ubwo natwe reka tubitegereze tuzabirebe, kuko ibyo ni ibintu biba bigoye cyane batapfa kuba bageraho, kuko mu gihe kingana n'imyaka igera muri 32 igiye imaze kuba yarangira, ntabwo ibintu byabananiye kuva muri iyo myaka 32 irangiye. Igihugu cyariyubatse, igihugu kirakomeye, igihugu cyamaze kugera kuri byinshi birenze muri icyo gihe bari bameze uko nguko bagenda bica abantu babahora uko baremwe. Igihugu cyamaze kugera kure cyane, cyamaze kwiyubaka. Ntabwo abangaba bari muri ayo mashyamba baba bashobora kuba bagira icyo bakanga ku gihugu, kuko igihugu bwacyo gifite uburyo systeme cyubatse zo kubahashya bakabayegeza kure iyo mu mashyamba, akaba ariho baba bagenda bakorera ubu bugizi bwa nabi. Si ibyo gusa, uyu mutwe wa FDLR uyu ni umutwe n'umwe mu mitwe yifatanya n'ingabo za RDC n'imitwe ya Wazalendo mu rugamba bahanganyemo na AFC M23 muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo.
uyu mutwe wa FDLR akaba ari umwe mu mutwe uhabwa ubufasha burimo intwaro, amafaranga n'ibiribwa n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye na leta iyobowe na K.G.E, akaba ari bo baba bagenda babafasha muri ubwo bufasha babugiye butandukanye. Ubwo AFC M23 yafataga ibice byinshi muri Kivu y'Amajyaruguru birimo umujyi wa Goma, FDLR yahungiye mu mashyamba no mu bice bya kure birimo Warikare, ariko ntiyahagaritse umugambi wo guhungabanya umutekano, yaba umutekano w'abagiye batuye muri ibyo bice waje kubuhungiramo, cyangwa ubusahuzi n'ibindi bikorwa biba bigiye bitandukanye, kuko ibintu twagiye tubona bikunda kuranga uyu mutwe ni ukwica abantu babaziza ubusa, kwica amatungo, gusahura, gufata ku ngufu, nta bindi uyu mutwe ugenda ukora ni uretse ibyo ngibyo. Nibyo rero baba bagenda bakorera muri ayo mashyamba ari hirya no hino. Nubwo baje kuba bakurwa muri uwo mujyi wa Goma ubwo M23 yazaga kuba yawufata, ariko ibyo ntibibabuza kuba muri ayo mashyamba baba baragiye bagiramo ingo ziba zituraniye muri ayo mashyamba, baba bagenda baseseramo bajya muri izo ngo, akaba ariho baba bagenda bakorera ubu bugizi bwa nabi babugiye butandukanye. Niyo mpamvu amatsinda matoya y'abarwanyi ba FDLR acengera mu baturage mu bice AFC M23 igenzura, bagasahura, bakica abaturage, bagafata ku ngufu, abandi bakabashimuta nk'uko byagenze muri Bambo. Urumva rero ni inkuru yari imaze kuba igezweho muri aka kanya. Urumva FDLR ibintu iri kuba ikorera abaturage ntabwo ari ibintu byiza. AFC M23 nayo iri kubibona, kuba ibi bibona turayizi nayo ku rugamba, cyangwa kubona abantu bahohoterwa ntabwo ari ibintu yishimira. Buriya nayo bifite ibyo ibigenda itegura igomba kugenera aba baba bagiye bakora ibintu nk'ibi. Iyi niyo nkuru twari dufite muri aka kanya, gushimira we tuba tugiye tubana muri aka kanya. Ndagusaba niba utarakora subscribe, reba ahantu handitse subscribe uhakande. Niba nawe warayikoze ndagushimira kubw'inkunga waje kuba watera K.G.E, n'ubu ngubu tukaba turi kumwe. Ndagusaba kujya ukomeza gukurikira amakuru ya K.G.E, aho ubona ukwiye kuduha support nko gusharinga, ama like n'ama comment, ugomba kuba wadusapotinga. Reka ngushimire rero, Imana ikomeze kumpere umugisha, dusubire mu zindi nkuru ziraba zigiye zitandukanye. Cyo ngusaba no kutajya kure ya K.G.E, twebwe inshingano zacu ni ukugenda tuba updatinga amakuru abagiye agezweho. Murakoze cyane.